Ena Misie Naidoo e Misie Arnasalon. Yer, zot finn loz enn plint konstitisionel pou challenge desizion gouvernman konsernan pansion. Right. Nou ekout zot avan, ki zot ena pou dir. Right. Nou ekout Misie Naidoo avan, ki li ena pou dir, lerla nou koze. Wi, bonzour, mwa, Misie Naidoo. Bon, mo pa dakor vreman lor sa pansion lor 65 an la, parski dayer, mo metie ki mo fer, li hard. Mo fer plonbri, elektrik e dikote klimatizasion. Me enn travay toulezour, li lor santie, lapli, soley, mo bizin la. E mo travay koumsi mo pran enn travay pou momem. Kan mo ena, mo ena, kan mo pena, be, koumsa. Me travay la, li dir, mo bizin mont leskabo, safodaz. E lor la, kan mo monte, mo bizin, mo bann kiksoz, mo bizin redesann, li hard, li vreman hard. Koumsi, par exanp, kote plonbri, mo ena bann transe a fer, mwa, mo bizin fouye, pas mo bann tiyo. Me mintnan, la, mo ena 56 an, vreman, lasante, li pa pe permet. Mo deza enn dimoun diabetik e mo pansion, mo fer tretman Mediclinic kot nou Stanley. E la kot mo'nn arive, vreman, lafors pe diminie. E la, li pe prolonz pansion lor 65 an. Li vreman difisil. Kot mwa, mo dir, mo ti ariv lor 5 an, 4 an, mo pe res tous mo pansion. Ki mwa, mo kapav gagn relax dan mo lavi. Kot mo bizin travay full enn semenn, me mo kapav swazir, dizon, 5 zour, mo gagn wikenn pou mwa. Me la, li pa pou koumsa, mo bizin travay petet 7 lor 7 pou mo kapav ena enn lavans. E lasante pa parey. Ler la 56 an, mo pa pe kapav koumsi rann lapel ki mo bizin fer dan enn zour. Aster, inn ogmant sa pansion la, li pou difisil pou mwa pou sirviv. Wi. E la, ki ou pe demann, reklam le gouvernman, hein? Bon, kouma nou dir, be, si li retourne a la normal, li ok. Kouma nou kapav rekiper kiksoz a lavenir. E mwa osi, mo pa bizin fors mo lekor, parski nou pa parey kouma dir nou ena 20 an ou 30 an la. 56 an, li ase for. E avek la bann maladi ki nou ena. Nou douler, mo panse tou dimoun, kot mo, kan mo'nn al Mediclinic, tou pe plegn douler, douler, douler. Me vreman, li enn zafer ase grav pou nou. Si nou pou atann ziska 65 an, nou pa sir. Wi, mersi. Nou kapav ekout Misie Arnasalon osi. Bonzour. Mo vinn akoz bann kote, so paret difisil pou mwa, pe kote lasante, e akoz zafer pansion, ki pe sot 60 pou vinn 65, e ki mo deza bann gran, gran problem, mo deza ena dan mo lavi, laz 39 an, mo'nn fer enn gran loperasion ilser, ek enn larter bouse, mo ti pe bien travay dir, be la, mo pe panse, la, mo fini gagn 57 an, ki mo pou kapav, mo pa atann sa de trwa zan la, pou mo gagn sa ti kas la, pou roul mo lavi. Me selman la, li ena dekouver dan 3 zan ki mo ena lasma, ki mo bizin tretman, ki mo ena problem bronz. Omwin wit konprime par zour mo pe bwar, mo lekor vinn, kouma dir, enn robo. E la, zot pe pous pansion la pou 65 an, li bien difisil pou mwa, pou dibout lor lipie pou travay, mo depi kapav. E ou, ki travay ou fer? Mo touzour, mo ti, avan, mo ti fer bann travay fencing, mont lor, fer bann terin foutbol, mont lor deziem safodaz, apre 18 pie a 20 pie. Sa fatig boukou, ki sa ki mo'nn al gagn ilser, e larter bouse, pa manz dan ler, me tousala inn vini, inn vini, depi mo'nn fer loperasion lane 2009. Me la, zordi la, inn gagn 3 zan ki mo'nn al dekouver, mo'nn al get enn dokter, ki mo ena lasma, mo pe servi laponp, e mo pe servi Pitazen, plis mo ena enn tretman, get li kart la, la, mo ena enn tretman ki pou 3 zan mo pe swiv sa, pou pran konprime, savedir mo ena sis a wit konprime par zour mo bizin pran. Pou mo resi ti dibout mo lor mo lipie. Aster pou dir 60 an, pa 65 an, mo nepli kapav. Mo nepli kapav. E la, an se moman, ki laz ou ena? 57. Mo fini gagn 57. An me. Me lavi la bien difisil. Mo ti panse mo ti gagn sa ed soz la, 60 an la, kot mo kapav roul mo lavi inpe leze dan enn fason de dir, kouma mo kapav fer mem zis travay leze ou absan dan enn semenn, mo travay 5, 6 zour, pa 4 zour, parski mwa, mo pa pou kapav travay 5 zour mem, mo pa pou kapav travay, parski sa malad bronz la, e sa lasma la, ou pa kapav fer bien zefor. Kouma mo marse, si la mo pran isi, pou mwa lagorz, mo marse, mo ale, mo bizin poz de kou, mo relax mwa, pou mo resi met sa laponp la dan mo labous, pou mo ponpe, pou mo gagn ler, pou mo reouver sa, pou mo kapav remarse. Sinon, mo res anplas. Mo lavi bien dir, bien difisil. Se tou, mersi. Wi, setadir, ena boukou Morisien, zot ena bann problem lasante, boukou Morisien finn travay dir toutlong lavi. Ena boukou Morisien, zot pe depans bann som astronomik pou aste medsinn. Ena zot bil medsinn pe vinn dan le 10 000, ena pe vinn dan le 15 000, ena pe vinn dan le 20 000. Setadir, zot ena enn gro bidze pou medsinn, dokter, lopital, right? E apar sa, zot ena bann depans normal, depans tirasion. E bann personn koumsa ki'nn travay dir toutlong zot lavi, kouma Mister Naidu, li pe dir koumsa, sak fwa li fer elektrisien, li bizin pran so lesel, mont lao, pers trou, desann, pran lekipman, pran difil, file, se pa enn travay fasil, right? Travay ranz fencing osi, se pa enn travay fasil, se enn travay ki, kouma dir, seki nou apel, li dimann enn zefor fizik. Be, si ou pe fer sa travay la depi laz 15 an, 20 an, ariv enn ler kot ou gagn 60 an, ou lekor bizin enn ti repo. Mister Naidu dir nou koumsa, si li ti gagn so pansion laz 60 an, be, li pou gagn so pansion laz 65 an. Vedir koumsa, li ti kapav pa al travay 7 lor 7, li ti kapav gagn enn ti konze par semenn. Me la, li pe trouve pou fer fas avek realite, li pou bizin al travay 7 lor 7, e mem zafer pou Misie Arnasalon, right? Setadir, li pou bizin travay 7 lor 7 pou, kouma dir, fer de bout zwenn, right? Sa se problem sosial, problem ekonomik ki pe poze dan enn fitir pros. Mister Naidu, li pou perdi 5 an so pansion, setadir 1 milion. Mister Arnasalon, li pou perdi 4 an so pansion, setadir li pou perdi anviron 800 000 roupi. Pourtan, bann la osi bann konsomater. Bann la osi, kan pe al laboutik, zot pe pey enn lit koka 100 roupi, 105 roupi. Kan zot pe al aste labier, zot pe pey 110 roupi. Kan zot pe al met lesans, zot pe pey lesans enn pri kot ena de fwa so pri, setadir ena tax, ena plis ki 50 poursan tax lor lesans, ena plis ki 70 a 80 poursan tax lor labier e lor bann bwason gazez. E filozofi donn dimoun pansion a 60 an, se ki tou dimoun pe kontribie, pe pey VAT toutlong zot lavi, ler gagn 60 an, retourn zot sa larzan la. Me malerezman, be, pou bizin al fight. E nou met zot case yer Lakour Siprem, e case la pou vini pou lapremier fwa devan sef ziz le 17 novanm a 10 er. Right? E sa se katriem plint pansion ki nou pe mete. E nou bizin dir, nou deza fini met trwa plint pansion. Ena boukou backlash, ena boukou bann atak personel, ena bann zafer difamatwar, sirtou bann dimoun ki servi bann fake profile. Bann fake profile, li vinn, kouma dir, enn abi. E se dan enn bi pou, kouma dir, dekouraz mwa, me mo ena pou fer resortir. Pa pou retir okenn de sa bann plint ki finn loze la. Okontrer, nou pe anvizaz loz enn dernie plint avan deadline, setadir avan le 8 novanm, pou ena enn sinkiem plint konstitisionel. E sa bann plint la, li baze lor nou bann drwa. Right? E zot pe dir ki enn gouvernman 60-0, nou pa kapav challenge so polisi. E ki nou rekour? Nou rekour se Konstitision. Nou rekour se seksion 1 de la Konstitision ki dir Moris se enn Leta demokratik. E ki savedir demokrasi? Eski gouvernman ti bizin konsilte popilasion? Eski ti bizin ena deba? Eski ti bizin donn notis? Eski ti bizin ena konsansis? Eski ti bizin ena referandom? Sirtou, li tous a seki nou apel livelihood, setadir mwayin de sibsistans. Right? Si enn dimoun pa pou ena kas lafin di mwa pou aste so larzan, pou aste so rasion, right? Eski ou pa pe tous so bann drwa de baz, drwa a lavi, drwa a lapropriete, right? Parski pansion, se enn drwa de propriete depi 1958. Depi 1958, gouvernman kolonial finn donn tou Morisien sa drwa la. Setadir, kouma zot gagn 60 an, zot gagn enn pansion, pa bizin gete si zot ena mwayin oubien zot pena mwayin. Me kifer aster la pe tir sa bann drwa aki la? 58, aster la nou dan 2025. Kifer aster la, eski sitiasion pli konplike? Gouvernman finn fer fas dan lepase gran, gran siklonn, siklonn Alix, siklonn Carol, ki finn kraz partou. E sa lepok la, ti ena zis enn sel lindistri, setadir kann. Kann ti afekte. Pa'nn tir pansion. Or, dan lezane 70, dan lezane 80, finn ena bann pir depresion ekonomik. 100 000 somer an 1982. IMF ek World Bank pe dir gouvernman, tir ledikasion gratis, tir lasante gratis, koup pansion. Gouvernman finn reziste. Dan period depresion ekonomik, gouvernman pa finn sede. Me kifer aster la dan 2025 pe sede? E ena bann lezot mwayin. Ena boukou bann mwayin pou redwir bann depans extravagan. Right? Nou trouve resaman finn met gouverner labank, e finn tir li, e pe donn li 5 milion roupi. E 5 milion roupi, kouma li'nn zer lezafer de Leta? Zordi ou al dan enn gran labank, ou dimann 500 dolar oubien 500 liv sterlin oubien 500 ero. Ki li enn labank kouma State Bank, ki li enn labank kouma MCB, bann la dir ou vini dan enn semenn. E ou bizin donn enn rezon valab, sinon pa pou vann 500 dolar oubien 500 ero oubien 500 liv sterlin. Par exanp, si ou pe vwayaze. Right? Setadir, ou bizin fer aplikasion enn semenn avan. Be ki sitiasion li'nn amenn nou dan lexistans Moris, premie fwa enn gran labank pena deviz etranzer. E sa kalite dimoun la, ou ena 5 milion roupi pou donn li. E lot kote, nou pe trouve bann vwayaz ministeryel pe kontigne. Per diem pe kontigne, depans lor bann masinn pe avwazinn 900 milion. E zot pe dir nou lakes vid. Lakes, se enn sel lakes. Lakes la apel Consolidated Fund. Lakes la ranpli par trwa kar bann VAT ki tou dimoun pe peye lor bann prodwi. E enn kar li ranpli par income tax e bann lezot tax. E la, zot pe ramas ankor plis tax. Enn Toyota ki kout 1.1 milion roupi pe vinn 2 milion roupi. Loto ki kout 3 milion roupi, aster pe kout 4.5 milion roupi. Setadir, tou sa bann tax la, zot pe gagne, zot pe ramase. Zot pe ramas CSG, zot pa pe partaze. Be kifer zot pe tous enn zafer osi fondamantal? Be deba, li pa zis enn deba sosial, li pa zis enn deba ekonomik, li pa zis enn deba politik. Pe apovri bann dimoun, setadir zot file de sovtaz, pansion, right? Setadir, gouvernman angle ti met sa kouma enn file de proteksion kont lapovrete, kont lafaminn, right? E nou pe trouve gouvernman morisien pe tir sa bann file de proteksion la, pe demantel Leta Providans. Donk, se enn problem sosial, enn problem ekonomik, enn problem politik e osi enn problem legal, enn problem dord konstitisionel. Setadir, bann zafer de baz de la konstitision pa pe respekte. Eski pe vot lalwa for the peace, order and good government of Mauritius." Eski enn lalwa parey pa pou okazionn enn kriz sosial dan lavenir? Deza kriminalite pe ogmante. Aster kan bann personn pa pou ena kas lafin dimwa pou aste rasion, ki zot pou fer? Zot pa pou ena kas pou donn bann ti zanfan, bann zanfan. Right? Kone bann dimoun ki gagn 60 an, right? Laplipar bann personn aze, zot gard kas, zot donn bann ti zanfan ki vinn promne kot zot, donn zot enn ti kado. Zot pa pou an mezir pou donn sa. Ena bann plas, bannla pou prefer met bann gran dimoun dan home, parski pa pe gagn nanye de retour, right? E nou bizin dir, ena sertin bann personn zot koumsa dan nou sosiete. Me sa, li pe ouver laport a bann problem bien grav dan lavenir, e li nou devwar. Li nou devwar pou azir dan lintere popilasion, dan lintere bann zenerasion avenir. E mo ena pou fer resortir ki mwa, personelman, mo angaze dan sa konba la, mo pou amenn sa konba la ziskobou. Si bizin fer lapel, si bizin al konsey prive, si bizin al ziska Nasion Zini, nou ava sarye lakrwa ziska Nasion Zini. Right? Se enn devwar ki mo ena anver lapatri, se enn devwar patriotik e se osi enn responsabilite profesionel anver tou bann sitwayin de Lil Moris. Ena boukou pe dekouraze, dir zot pa dekouraze, parski lakonstitision, se samem nou proteksion, e Lakour Siprem, samem nou dernie ranpar. Mersi.